Wicaksana. Alon-alon, Gusti Patih. Oke, Tut. Oke, siap. Wicaksana. Alon-alon, Gusti Patih. Melinggih, sané ring ajeng, melinggih, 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 melinggih. Melinggih. Nah, sami melinggih, dumun, melinggih, melinggih. Yéh, cai Patih Metu Jiwa. Apa tepuk bén cai? Prabawan Wirata Sungsang. Nirdon kesaktian, kesatrian cainé ngrejek nak sedeng sirep. Apa puaran cainé? Orang jani? Wirata Sungsang saja, Nyai. Né, né, Gusti Patih bani ngrejek buka, Nyai. Apa ané ngelarang desa ngeluh ngelarang jana, Nyai? Matiang anak cenik. Matiang anak sing ngelah pelih. Éh, Nyai Wi Patih Metu Jiwa. Né cai mirib sing nawang, di guminé ada madan rwa bhinéda pang cai nawang. Pang seimbang adané cai nglarang darma sadu, né Wirata Sungsang nglarang darma weci pang tawang cai. Kéwala adané duén nglarang darma sadu, tingkahé jelékan kén nak nglarang darma weci, majahang nak sedeng sirep. Kéwala cai pang nawang Wirata Sungsang sing makirim apa? Éh, Nyai Wirata Sungsang to malu Nyai lega nak. Ana jani sing tokah kawisésan Nyai né jani. Ning jani Nyai pang nawang, Patih Metu Jiwa deman Banaspati Raja. Lian. Jeroan. Lian, lian, kota berikut nang Ratu.